Aluu meeqqat, Atatakka Tonteqqat. Uanga Mukkumik ateqarpunga, Qasigiannguaninngaanneerpunga. Aana Atatakka Tonti. Nuannaartoq, qungujulioraannartoq, meeqqallu pinnguaqatigisassuarput, erinarsoqatigalugulu. Aamma aana Kuluk, Nuumminngaanniit tikeraartoq. Kuluk, give me five. Kuluk silami pinnguaqatigalugulu aamma nuannaaqatigalugu qiteqatigisassuarput. Uanga Nasmina. Uanga Napanera. Uanga Natu. Uanga Nanajannguaq. Uanga Nakuusannguaq. Ukiukkaq pingasut. Ukiukkaq tallimat. Uanga tallimat. Ukiukkaq sisamat. Ukiukkaq sisamat. Hej meeqqat, Atatakka Tonteqqat. Ullumikkut takussuasi Atatakka Tonteqqat pingasunik tallimapput tungaanut ukiullit nivissat Smilla, Najannguaq aamma Rosannguaq Natuk Paneerarlu. Taakkuaqqammita sulerissappat? Qaaniartsi pinnguarta. Immitta qanoq ateqarpit? Smilla. Qassinik ukioqarpit? Qassinik? Pingasut. Sumiuuit? Qasigiannguit. Qatannguteqarpit? Kikkuppa qatanngutitit? Anaanaga, ataataga, ukutuma Kaja. Illimmi qanoq ateqarpit? Naja. Qassinik ukioqarpit, Najannguaq? Qassinik? Pingasut. Illimmi, Najannguaq? Qatannguteqarpit? Taati. Illimmi qanoq ateqarpit? Rosannguaq. Matu. Paneera. Qassinik ukioqarpit? Tallimat. Tallimat. Tallimaqatigiit. Peqarippisi? Aamma Aallami peqarparput. Ikattarpassuupput. Qatannguteqarpit? Aajuna Emilia. Illimmi? Nuka. Arfimik ukioqarpoq. Qanoq ateqarpa? Aani. Illit? Aani. Qanoq ateqarpa? Aani. Kina kammaginerpaaviuk? Larisaka. Aamma. Aamma kina? Ræve Rosa. Smileyilli? Nalunnguaq. Iligiikkaangassi sulerisarpisi? Iluartarpunga. Suut pinnguarisarpisi? Lego. Erinarsorneq nuannaraasiuk? Suna atortarpisiuk meeqqanut? Nalula. Smile. Aappakaapiluunarsuaq. Ai, aamma. Orangutanga. Ilissinni erinarsortarpit? Illimmi Najunnguaq? Suut atortarpigit Smile? Aappakaapiluunarsuaq. Kulu tikeraarnerani atatakatuartikkullu sulerivisi? Pinnguarpunga. Suut pinnguaralugit? Qissiooqqat. Najunnguaq aamma maasuisi? Sukkilertut. Nuannisarpisi? Suu. Meeqqanut sulerisarpisi? Pinnguartarpunga. Qanoq iliorlusi? Susartarluta, anaartarluta, aamma kiinkaarluta. Kiinkaarluta nuannertigut. Meeqqanut sutortarpisi nerillusi? Arlaannik. Taqqinnattut. Aamma naatitat. Naatitat. Aamma spaghetti. Aamma spaghetti. Aamma spaghetti, aamma spaghetti. Ilissinni suut mamarineqarsimappisi? Uanga spaghetti. Uanga spaghetti. Uanga sinniseqaqartut. Meeqqaniinngikkaangassi sulerisarpisi? Arlaannik pinnguarpisi? Pinnguartarpunga anis. Susarpisi? Anis susartarpunga qamatini. Sisooraarlusi. Ilissi? Uanga kinkini. Uanga kinkini. Aamma qamutit. Uanga norsarluki sisooraarnikuuvunga sisooraarutit. Nuanneq. Kinamik kammaginerpaaviuk illit? Ani. Aap. Anilu aap. Aajulu anaanalu kammalu. Norsaq. Illit kinik kammaginerpaaviuk? Najan aamma nukaq. Erinarsorneq nuannaraasiuk? Suu. Meeqqanik erinarsoraangassi atortarpisi? Ataatsimariarta. Suna? Ataatsimariarta. Ineqqusunngileraangat. Ineqqusunngileraangassi. Qanoq atortarpaat? Ataatsimariarta. Ataatsimariarta nuannivissuumi. Ikinngutiga aamma ikinngutigereerpa. Ataatsimariarta nuannivissuumi. Naa, tusarnaaq. Atualernissarsi qilanaarna. Suu. Aamma sinikuu. Aamma uanga. Uanga. Uanga aappalaartut. Aamma uanga aappalaartut. Ila aappalaartuuleratta. Angusitikkatta. Aappalaartulerpugut tingallu. Uagut anillakkatta nivilu qiutiivillunga taava iserpugut. Taava arpakkatta, arpakkatta apuutillunga itsikkunna taava qioreerlunga. Nerilertugut piareerlunga. Uanngiarsortarpit? Qanoq? Uanga. Uanga erinarsussaqaara. Anaanama oorami tunisarpaanga, ajunngilaaq, ajunngilaaq. Ja, natunga. Nammineq. Pingi. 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 Kinaangami? Kina? Pingi. Pingimi atilik. Atilik. Meeqqat atilik Atoonteqqat. Ilaasi immaqa takusimassuaat. Aallakaatitassiami Atatak Atoontimi siullerpaami puiserujussuaq pisuttartukuluk Qasigiannguanut tikeraarluni tikittoq. Massakkut takulaariartigu Qasigiannguaniit tikeraareerluni aallartoq, meeqqat inuulluaqquartoraat. Meeqqat, Atatak Atoonteqqat, aasaraasiit naariikatappoq. Aputtakkuppoq oqorsarfissanngorlunilu. Meeqqamma aamma aputtakkukkaangat sulerisarpat, atagu Atatak Atoontikkut sulerinersut takulaariartigit. Nuannaariileриilit. Takuuna. Uangaana tana. Mamarsariilip. Takuunassa. Uanna. Uanna suat. Una tura. Hi. Wow. Eqqaanut pillisimarsariarsiuk. Aamma. Imaaliorsi. En, to, tre. Uanga Nasmilla. Uanga Napanera. Uanga Natun. Uanga Nanajannguaq. Uanga Kuusannguaq. Meeqqanilluta nuannaarput, pinnguarluta nuannisarluta. Ukioqqat pingasut.